Apwoyo wun lukaka, apwoyo wun mutye i platform kany, an mego lawala okato kare malac dwana okanne dong gine ka iwinyo ngat moni oloko kadi doge pe mito gamone igamo pien eni wang oo. Ci lok wang oo dano weng gikelo wigi lakacel gimiyo iye tam kiloko iye lok mapatpat. Tin ceng abicel eni-ni nino aparaboro amito alok kit manonok wun lutinowa, lutinna lunyodona, omegina, lumegina ki jo madongo weng mapatpat ma tye gang botwa i Acholi. Lutwa, kakana, amito wacciwu leb acel keken pe angeyo Ka ma kakawa kombeddi ma kilwongo ni kaka Acholi-ne, kakane kinywalogi manyen kono kaka ni kakawa ma naka yang original ma wan ene wadongo ma pud watino. Waneno kita ludito twa timo ki cik Acholi, kita ludito twa gigwoko ki ngom, kita ludito twa pi gang tek. Lok ma dwol nongo tye, ngom nongo tye, cam tye ka cek, dero adyek kono ngogi. Acholi tye ki jami mapat pat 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 weng Acholi tye kwede dok pe tye kaka mo ma lungono ma ludiro i jami weng macalo kaka Acholi. Idwoko Acholi i myel tekwaro Acholi tye namba acel. Dwok Acholi i lok me woro Acholi tye namba acel. Dwoka lutino anyira kite kipwonyo ki gin ki i ot Acholi tye namba acel. Wan pi tekwarowa tek tutwal. Amito agamiwu lok acel wun jo twa. Lok kom ngom. Lok kom ngom. Lok kom ngom. Tin pud watye ka tuko dini dini ba? Dini dini oketo wao. Pi limo neko co mo yoko. Piny bed tye ryr aryr, dano ringo ki four wheel keken. Jo pe twero yubo four wheel, ma pe twero wilo four wheel nongo dano tye ki four wheel keken kome i cinggi. Ka oo i kare me kwir nongo kibino kiyaro wang lutwoko weng ki karatac cene eni-ni kionyo oko kionyo kiye loko kiye loko pe kitye ka tamo pi anyim ki ka eni nyimwu tye ka nywal lutino tye ka kelo woko lutino mukelo woko ni jo twa omegina megina luditona megina wegina Gang dongo adonga, war pa kwuru in iruko. Ko yang dong kakawa ni ko yang otumo weng dano pe tum lawang acel. Ngom kwaro pe kituko kwede. Ngom pa coli kadi ngat owaci tin iwil ngom pa coli ki remo pa coli ngat eni gako atala ki jingo i wi lobo ngat eni diki mako cito weko ngom twani nino pyerangwen ka oromo ngom pa coli bidong. Gin na cwero cwinya an lawala mina kombeddi preca li papi papi me neno kita kombeddi walalo yara kede gang kany nongo wa lutino anyira wa ki buto kedgi wa mon ot ma ki nyomo latin awobi cano acana puro apura me yenyo cene wek enyom ki ode Kombeddi walalo tye ka nywaro wa mon ot pe kimito lutino twa oloki pe kimito lutino twa ongam doggi ret oketo wi lutino oko atero oketo kom lutino oko ci i palamen ca ka oo bolo kwir ci acoli lyange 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 lyang en gin aye kineko gin nongo kikato ka bolo kwir ki the wrong people acoli mono bipwonye awene. Lutinowa, wuwek nyeko ya, nyeko pe gwoko gang, nyeko pe tiro gang, nyeko pe obidiro kakawa ka mabor, gang twa otumo, gangwa otoko, lok anyeko, lok angom, ngom-mi kibino kibwoli otetek kiculo cene matitidi, lukwayi diki iketo kwene? Lutino ma lutino pa lutini tye ka nywale diko keto kwene bal madit en gin na ena dong iculo gini OLC kono nga kono nga lok ada pe botgi wun mono neno kwene Kudok mono tung ki lung ci tung bara-nu ci oneno kit a bedo kwede calo London kit a bedo kwede calo America, acol lukakana ki pwony wu rom mene? Pe giwinyo bal bene pe en bot gin eno atitino bal tye en gin bot LC nga gini wigi bal eno pien gibino gionyo cene i cinggi liyak. Gitingo ngom-mo, kicange ningo, kimiyo rwed ngom bene kadi pe ngomme kadi ngom kwaro, ngom kwaro yang kicato, ngom kwaro kicato, ngom kwaro en ywekawa, wan acoli ngomwa me purwa inongo bene kombeddi bal tye bot lutino. Dano oringo ki i dye caro weng kilaro te taun gulu eni gulu citi gulu citi gulu citi lonyo tye i ngom. Kwany kweri, bol i pal gwoki, cit idwong manok gin obikatti ki i gin enoni pe tidi. Enoni obiwili wa mutoka ma gin bedo kwede ngama ngama nongo itye kwede. Guro otte i wii, culo kwan ki lutino. Ngom wa kome luroka tye ka lanna kwede. Luroka tye ka lony ki ngom tua. Acoli ko olok kwowu ya. Acol wulok kwowu, acol wucak ribbe, wuribbe wuyub wang oo obed tye, wubed i wang oo, lok opo i wang oo, dok bene ludito twa mono, ludito acoli mono dong otumo liweng gitye i te ngom. Kong ladit mo okat mono ma kong dong ko oloki lok kom jami pa acoli, lok kom ngom pa acoli, lutino kitye ka neko lutino, kitye ka lano acoli pi ngom tugi, diki maki wuterwu bara kajali ci bedo iye. Tin lokka me ceng abicel nino aparaboro bot wun lukakana. Inu an macalo amego amwolle calo dako, awacciwu pwony-nyi en wuket i wiwu. Pe wumong wangwu ni o ngat moni cito i palamen bino ka konyi. Cito i palamen pi lutinne, cito i palamen pi jo tugi, cito i palamen pi ot tugi, pe pi kaka. Wungeyo gin eni maber. Wucak yabo wiwu lukakana. Labongo eno-ni, walalo bimayo ngom gang tuwa ki monwu wa ki lutino anyirawu kibinywaro-gi weng. Diki dong kabedowu pe, wunyongo ka kwene, wucito wunyong kwene. Lok aeno ba, ma mito yeto maa an lawala ayeto, pe alworo, ento alokwu lok me ngom twa ngom gangwa. Wan inywale wa i ngom kwaro. An eni atin abedo kuman ni wing wingi wingi ki pwonyo apwonya acoli jami weng acoli wa tim pe aweko tekwaro na pire tek bota. Lok atum mo Rubanga ogwok wun piwu tek iwa tutwal wun aye okaka wa yweka wa odoo komo wa odoo kera wun omegina ki lumegina ki wegina atye proud ki kakana pe aye anywar. Apwoyo wun weng.